odparł, unosząc się lekko ponad swoim nieswoim martwym ciałem. Primo, nie jesteś ani pierwszy, ani jedyny. Wszyscy umrzecie. Sekundo, umieranie zaczyna się w momencie narodzin. Albo nawet wcześniej, kiedy, no wiesz, pszczółki, kwiatki, te sprawy. Wreszcie, to, co z ciebie zostało, tak naprawdę jest nieśmiertelne. Rozdziobią cię kruki, wrony, zjedzą robaki. Bakterie rozłożą na czynniki pierwsze, Ziemia wchłonie atomy i zbuduje z nich jakieś nowe życie, które oczywiście umrze. Fajnie to wszystko wymyśliłaś, wiesz? Prawda? Mnie też się podoba. Dziękuję Państwu. Zanim oddam głos kolejnym, Hanie bardzo dawno nie słyszałem. Wcześniej, 20 lat temu, wspólnie pracowaliśmy w jednym projekcie. Hania była tym głosem, który śpiewał na całej płycie z piosenkami do nauki języka niemieckiego. Ten głos się nie zmienił, dykcja jeszcze bardziej się rozwinęła, no a interpretacja, sami Państwo słyszeli. Dziękuję Ci, Haniu, że znowu mogłem Cię usłyszeć. Ja do dzisiaj pamiętam słowa piosenki wyćwiczone. Es gibt die starke Welt. No, ale nie po nocach, nie śnią się. Absolutnie. Ja też dziękuję za tę prezentację. Przede wszystkim, kto miał kiedykolwiek, kto nie miał okazji usłyszeć tak pięknie podanej śląskiej mowy i to na dodatek w tak literackim przetworzeniu, no to tutaj naprawdę mieliśmy do czynienia z prawdziwą perełką i naprawdę z jej znakomitą interpretacją. Ja teraz uprzedzę tutaj szanownych twórców Karasola, że nie zapomniałem o nich, rzecz jasna, ale ponieważ oni nas tutaj goszczą, korzystając z gościnności Wenancjusza i Ani, to będą czekać, prawda, jako gospodarze do samego końca. Teraz proszę pana Eugeniusza Kosmałę. Bardzo proszę. Ja tylko powiem, że tak, że pani Wydra prowadzi od 17 spotkanie z Marcinem Melonem w Gliwickiej księgarni Mercurius dzisiaj, a Irek Widera chyba się nie zwolnił z pracy, ale to jest dla mnie osobiście jedna z największych przyjemności w Karasolu, że w ogóle odważył się przysyłać nam te teksty, pisać te recenzje, które czytacie. Polecam na stronie Karasola recenzję pana Ireneusza Widery. Poza tym jego śląski jest urokliwy, nie? Tak. I to jest wprowadzenie też do Eugena, bo Eugen ma inny śląski, Andrzej. Nie wiem, powiedzę zakurzyć, bo też ma inny śląski. Słuchajcie, ja jest w sztichu, bo tak, no w przodzie była taka gryfna muzyka, potem były szykownice sztówki, potem się zrobiło tak jankornie, że chętnie się popecał, poślimtał. To ja można teraz coś innego. Wiecie, bo tak, ja jest w tym wieku, co pamiętam, co było 50 lat temu, 30 lat temu nazad, a nie wiem, czy ja dzisiaj był w Haziku. I bez to już musiałbym powiedzieć tak, było gorkie lato, ja się ocucił o szaroku i inszy hop we mnie w los. Pisło mi 50 lat, ludzie, dociąg jak do Abrahama. Hopy, które mają 50 lat, wiedzą co to jest. Ja był inszy hop, blank inszy hop. Stołek rano, łogolą się, tego i no mi tak wiecie troszkę jankornie się zrobiło, bo mi ani staro nie powinszowała na tego Abrahama, dziecka tyźni. I ja taki no, binder, hymda, galoty, szaket, jada do roboty. Zajechałem do roboty, a wiecie, hop, 50 lat, to gadają doktory, że musi ta swoja 50 domowo zmienić na 2,25. No to już pojechałem do roboty, właża do biura, otwiera mi moja sekretarka, 25 lat. Medło 80, pełnoszustka fedrująco w takiej przejrzystej jakelce. Kiecka no miała z takiej jednej szajfy, takiego sztofu jeszcze z takim szlicem.
łopolona jak Naomi Campbell, ona ci mnie wyściskała, wykusikowała, powinszowała, pierościelo robota. Do 12 ścimo idziemy na obiad. Ziomek ta dzioła do restaurantu, przyszli mi do tego restaurantu, fajnie mi się pojedli. I ona mi tak tą swoją szłapą, tą opoloną w tej krótkiej keculce, tak mi po tych moich nogach się ociero. Panie Ojgiel, można by mi poszli do mnie do domu. Ja zderku się ludzie, no hop, 50 lat teraz, tak wszystko by mnie w wyrcy pojechali. Jak my już przyjechali do mnie do domu, to ona mi go do tak. Panie Ojgiel, to ja się teraz obleka coś lepszego. Ludzie, ona już nic nasza nie miała, jeszcze coś lepszego chciała się oblec. Poszła, za chwilę otwierały się drzwi, ja siada na sofie. Ona włazi z taką tortą dupną na terinie, a choleni moja staro, moje dzieci, a ja siedzę na sofie w samych puzetlach. No. Skóry tego, że ja tak no, pamiętam co było dawniej, to mi się wspomniało, moja staro pojechała do sanatorium. A wiecie po co baby 60 plus jadą do sanatorium? Nie z kuli fligowania, nie z kuli tego, co mi się leczy. One jadą, bo im się ściga do tych ostatnich takich chłopsko-babskich zachów. Wiecie jak to? Są, wiem, bo był 2 razy w sanatorium. Pojechała, a ja miał Laufpass i swoboda. Wiecie, w Katowicach była taki kafe, co się Europa nazywał i tam w tej Europie się przychodziło potańcować, tam szło poderwać jakieś, przydruchać jakieś, przygodać jakieś frele, no może nie frele, jakieś stare zowitki, a co tam wdowie, no takie, można, im szło, bo i ja też tam poszło, zicnął się blank, czyżby jeszcze, zicnął się koło okna i tak patrzę po tym zoru, hejś tam uraziłem, co, jest, siedzi przy muzyce, siedzi baba, słuchajcie, starą baba, rubo, włosy jak poissano słoma, kostropato na pysku i ino miała takie, wiecie, takie białe zęby. No ale gawca dali jest, siedzi stary knaker z młodą białą, macha dyrektor ze sekretarką, nie ma co tam podlazować, bo jeszcze po pysku się dostanie. Nic, przyszło Uber, 2 koniaki, że tak szluknął. Dali gawca, patrzasz, łazi taką młodopora jakoś, za mocny hobby, już starszy knaker, to mu jeszcze tego tam nie, a tam siedzi przy tej muzyce ta staro, no wiecie, można nie tako całkiem starą. Jeszcze 2 koniaki, wiecie, ona, można nie tako staro, ale miała przecia i Zasia, że siedzieć, czy znaczy miała, ale tak koło tego. No i gawca dali, wlazły 4 naprane baby, hopy, to nie ma co tego, 4 naprane baby, żaden hop nie do rady, to się nie da. No to patrz, dać 2 koniaki, że szluknął i widzę, że włazi 2 hopów i 1 hop i 2 baby. No to tam bych coś do rady, ale widzę, że te baby też takie, a ta przy tej muzyce, te włosy nie były tak ta poissano suma, może tak ona tak miała te włosy tak ta jakoś ta nasza Joanna Krupa, takie te włosy takie długie miała, takie no miała na czym siedzieć, przy czym dycha i te białe zęby, ludzie, te białe zęby to tak błysało, 2 koniaki, że się szluknął. Muzyka poszła grać, teraz albo nigdy idę tańcować. Jeszcze 2 koniaki. I wiecie, ona mi tak wyglądała jak tako Klaudia Schiffer, trochę tako. I potańcowaliśmy, jeszcze 2 koniaki we pauzie, dali mi tańcować, jeszcze 2 koniaki i co wam by da długo sprawił, bo nie by da przeciągał, wylandowaliśmy u niej w chałupie. I wiecie, chłopy wiedzą o co chodzi, a baby jeszcze bazi. O szaroku, o rozwinioku, budza się w takim jakimś skiełtanym prikolu, a kole mnie leży staro, rubo baba z włosami jak poissano słoma, kostropato na pysku, a te białe zęby leżą śpiące na kiszu. Halo?
Sam jo, Eugen. Co? Ja. Dzięki. No. Dzięki za winszowanie. Co mi pisło? Co? Pisło mi 72 lata. Dzięki. Byłem u doktora, I doktor, fajny doktor, fajny. On mi się, no i przychodzi, zapytał tak. Słuchaj, czy ty kurzysz? Musisz ciepnąć kurzyny. Nie kurza 25 lat. A jak tam u ciało z gorzołą? Słepiesz? Słepia. Dużo. Jak długo? 50 lat. To nie będziemy zmieniać. Tak, też mi się pyta, ale ja się go musiał spytać, jak tam z tymi babsko-chłopskimi sprawami. To on mi godo, że ja się mam zadować z babami, które mają więcej jak 40 lat. Po jakim? Bo one tak matko nie pytają. No, i wiesz, ja wiem o tym, że chłop 70 lat w domu to jest jak szolka z uczaskanym uchem. Nie ma za co chycić, a wyciepnąć żol. Ja wiem, że tym tam to, on ma te palce poskręcane nie z reumatyki, no flaszka gorzoła, kieliszek gorzoła, flaszka gorzoła. A Erwin, jego szlak trafił, bo tym pieroniną słepo i za babami lotu, trafił go, szlak, pieron go ścierł, on też, ale dołek się obadać, I ten doktor mi wynalazł taką chorobę, ona się jakoś Rosa nazywa, nie! Moja baba to jest Elza, to skleroza, skleroza się mianuje ta choroba. A czym się objawił? To jest dukszogotka. Masz czas, popiernie. To wiesz, to jest tak. Bez zima trafił taka jedna baba 40 lat staro koło knapszaftu u mnie we Chorzowie i wiecie, zaprosił ją do domu. No i teraz tak. Na fachajcowo w kachloku 2 łopatki do kachloka, lampus wina, 2 łopatki do kachloka, lampus wina, 2 łopatki do... Co? Po co? No co by się gorko zrobiło? No, jak już jej było gorko, to ściepła. No i przyjdzie switer, potem ta jakelka. Co? Cycenhalter to ja pomogę, ale musisz dawać pozór, bo by mi ślepia wybiło, jakby bryle nie miał, to ta guma jak praska. Co? Stringi, a jakie stringi? Barchany takie dupne miała. Sama ściepła. No i co? Ja ci ją tak biera pod parza i ida. Nie za półżitki, no pod parza ją biera. Ida z nią ku Zofie. Już ją mam na Zofie. Blank Saguśko. Co? No i Duszek zapomniał, co się dalej robi. Mogę tak jeszcze długo, ale mnie jest trudno wyłączyć. No widzieliśmy, słyszeliśmy, proszę Państwa, no naprawdę wigor niesamowity, a tekst zacny. Pośmialiśmy się troszeczkę i teraz będą treści poważniejsze. Zostawiliśmy na koniec autorów zacnych, bo założycieli Karasola, których już tutaj Wenancjusz wspominał na początku. I specjalnie zostawiłem na koniec tekst pana Gintera Pierończyka, ze względu na to, żeby był ostatnim wychodzącym na tę scenę, oczywiście, prawda? Ale tak naprawdę mam pewien powód, o którym potem powiem. Zatem teraz, jak się domyślacie, przychodzi kolej na Olcha Lubinę i jego tekst, fragment jego tekstu, fragment Pauli, jeszcze może nie tak szeroko znanej, zaprezentuje Ania Maksym, którą część z Państwa już zna z zupełnie innej sytuacji scenicznej. Proszę Aniu. Dziękuję bardzo, ja zasiądę również. Zanim zacznę czytać tekst samego Aleksandra Lubiny, powiem tylko, że dzięki
Karasolowi miałam możliwość spotkać ponownie po 16 latach Anię Ochman, która była w szkole plastycznej moją wychowawczynią i promotorką mojej pracy dyplomowej. Także bardzo się cieszę. A teraz, jak mówiłam, tekst samego Aleksandra Lubiny, proza Paula. Tak, żeby było wygodniej i mnie i Państwu. Paula. Dramat w kilku życiorysach. Podobieństwo do zapomnianych mieszkańców Katowic jest nieprzypadkowe i nieuniknione. Moim pradziadkom, dziadkom i rodzicom w dowód spóźnionej miłości, wujkowi Herbertowi i cioci Toni za wskazywanie drogi. Jest początek listopada 1975. Za kilka dni reprezentacja Polski gra rewanż z Holendrami. Nie wysiądę w łabędach, wyskoczę w biegu. Pociąg zwolni przed semaforem, przed wiaduktem. Mam tylko chlebak. W nim notatki